Geh sha lo ma. Ca mawˇ piˍ liˇ ngaw shaˍ jaˇ leh hk'aw liˇ awˬ liˇ hk'aw leh hk'aw liˇ, miˬ tawˍ na leh ve teˇ hpaˍ liˇ maˇ na hpehꞈ ve, leh leh k'awꞈ ve, teˇ hpaˍ ha ca te la ve. Kaˇlaˇ gu yehˬ teˇ heˍ g'aw law chi ve ngaˬ ceh kuˉ maˍ la. Kaˇlaˇ Hkriꞈ ve chi ve a meh, a nyi, a shi awˬ moˍ caˉ daꞈ leh k'awˇ daꞈ leh chi chehˇ te moˍ, gu yehˬ, shu ha ve gu yehˬ ca te viˉ sheˍ awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ ca te moˍ hpehꞈ yaw. Hk'e te ve, gu yehˬ te laˬ piˇ ve ve leh, a nyi ha hk'oˆ ve laˇ hk'oˆ ve yaw hk'oˆ ve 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 nyi ce, awˬ kuˬ ve hk'e te sheˍ mehˍ lawˬ. Leh gu yehˬ yuˬ laˬ ve ve, gu yehˬ awˬ moˍ mvuhˇ tehꞈ pa taw gu yehˬ yuˬ laˬ ve lawˬ. Hk'e te ve chaw htaꞈ ve teˇ moˍ, loˍ sheˍ ve teˇ moˍ ha hawˉ piˇ lo lawˬ tcuhˍ piˇ sheˍ lawˬ. A meh a meh te leh gu lawˬ teˇ chi hk'e te lawˬ chehˇ ve teˇ chi moˍ cawˬ yaw mehˍ. Hk'e te meh tcuh liˇ, Facebook lo meh tcuh liˇ teˇ moˍ chehˇ yaw hehˉ maˇ g'a sheˍ. Chaw a ceh maˇ maˇ sheˍ pa taw maˇ tawˇ ready maˇ hpehꞈ yaw. Hk'e a nyi, Kaˇlaˇ k'oˆ a yeˬ chaw ca kuiˉ leh a la, teˇ lawˇ teˇ shaˉ te leh teˇ lawˇ ngaˇ chi g'aˇ ceh taw bon lawˬ ve laˇ moˍ cawˇ e ce yaw k'oˆ yeˬ Kaˇlaˇ Hkriꞈ k'oˆ yaw mehˍ. Leh hpu ha hehˉ maˇ yeˬ k'o, a to to hehˉ maˇ k'oˆ e k'oˆ yeˬ, neˇ ehˉ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ shiˍ g'a leh bon lawˬ leh, teˇ lawˇ ngaˇ chi ceh taw g'a ve gu yehˬ chi ve ha, ngawˬ leh ha shaˍ leh bon lawˬ a sheˍ cawˇ haw oˇ yeˬ yaw. Leh yawˇ hk'e k'oˆ maˇ heˆ te ve, a nyi dawˇ yaꞈ leh ve a nyi hpu maˇ keu laˬ pa taw leh bon, hk'e te leh bon lawˬ chehˇ liˇ nyi ma maˇ sha, chi leh ceh ceh cawˇ chehˇ naˍ leh, oˇ ve hk'e sha leh a nyi taˍ taw, awˬ piˇ htaˇ leh a nyi keu laˬ heˍ maˇ cawˇ haw. Kaˇlaˇ geh lo gu yehˬ ve tuˬ maˇ keu sheˍ haw leh hk'e liˇ g'a yawˇ, ngawˬ e pa taw laˇ, teˇ hpaˍ ha, chi ve teˇ kaˇ piˇ cawˇ law chi teˇ kaˇ lawˬ ve laꞈ cawˇ law pa leh dawˇ heh, a nyi a oˇ hk'e te leh pehˬ yaw a nyi taˍ lawˬ htaˇ lo liˇ, Facebook lo ceh k'oˆ daꞈ yaw gu yehˬ, laˇ tuˬ liˇ chi hk'e te mvuhˇ shawˉ bon hk'aˬ nehˬ lawˇ g'a k'oˆ teˇ teˇ maˇ, ga ca leh k'oˆ leh ga k'oˆ pa taw yawˇ liˇ htaꞈ ceh cuˇ caˇ leh te yehˬ hk'e te ve. Yawˇ k'oˆ maˬ teˇ ceuˬ, gu yehˬ a nyi cawˇ leh bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aˇ nawˬ a moˍ teˇ moˍ teˇ moˍ laˇ leh ga yuˬ ve tuˬ a nyi ma taˇ miˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ ve a nyi teˇ kanˉ ceˇ, hpu tanˇ cawˬ leh leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ te ve tuˬ maˇ k'oˆ, a htoꞈ liˇ a moˍ awˬ hk'aˇ nawˬ a nyi church planting, awˬ moˍ ve pa taw church planting ve yaw gu yehˬ ca te ve yaw moˍ hpehꞈ pa taw, yaˇ nyi nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve ve, yaˇ nyi awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ pawˆ laˇ tuˬ chaw teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ awˬ g'uˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ nyi ma taˇ miˬ hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ leh bon lawˬ hpu tanˇ taˇ tuˬ lo a ve leh a nyi bon ga lawˬ ve tuˬ liˇ uˬ ve awˬ moˍ shaˉ ceh, awˬ moˍ chaw chaw g'a piˇ daꞈ leh teˇ hk'aˬ leh chi hk'e k'oˆ ve yaw. Hk'e G'uiˬsha awˬ pa pa taw, a nyi teˇ pawˆ piˇ, teˇ pawˆ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e sha daꞈ chehˇ g'a tuˬ, shu maˇ g'a shu sha ve awˬ yanˇ chi hk'e te g'a tuˬ a nyi a nyi dawˇ lawˬ laˬ pa taw G'uiˬsha awˬ bon naˉ pa taw a shiˍ awˬ maˬ cuˇ leh a nyi chi hk'e te leh teˇ maˇ hpehꞈ e leh, chi pa taw hk'e liˇ a nyi leh, ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ ha leh tuˬ cawˬ jaˇ yaw hk'e, ha leh tuˬ cawˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ jaˇ yaw. A ciˉ nehˉ k'oˆ yaˇ kuiˬ kaꞈ sha, nyi ma awˬ hk'aw lo lawˬ leh kehˬ leh nyi ma sha tuˬ cawˬ sheˍ leh kaꞈ lo mawˬ leh chi hk'e hpehꞈ pa taw, a ga ha sha pu yehˬ g'awˬ mawˬ leh leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ liˇ a ceh gaˬ